Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ hkanˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lonˉ shehˆ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lonˉ shehˆ hkawˇ htaꞈ awˬ g'uiˉ peuˬ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ taˉ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te cawˇ ve hk'a dehꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yonˍ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e kanˉ te cawˇ ve, teˇ ceuˬ le le taˍ leh hk'a biˇ maˍ taˉ laˇ ve. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve hk'aˬ maw maˇ heˆ, shehˆ hk'awꞈ hpaˆ hk'e ce yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˍ taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ le. Miˬguiˬ leh kaꞈ maˍ leh maˇ peuˬ taˍ. Maˇ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ lonˉ shehˆ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lonˉ shehˆ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ hkawˇ, aˬ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Maˍkuˆ liꞈ 1 ka neˉ 15, awˬ yanˇ biˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ kanˉ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ puiˇ maˍ ve tawˇ hkawˇ, awˉ lawˉ puiˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ taˍ maˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˉ lawˉ taˍ maˍ ve bon hkawˇ aˬ htoꞈ ma le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ cawˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lonˉ shehˆ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hkawˇ aˬ sheh k'oˆ k'ai hk'a shuˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ k'oˆ ve, tawˇ teˇ cawˇ cawˬ tiˉ tcuhˉ kuiˬ shehˆ maˍ loꞈ-e ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ nyi ma pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, nyiˇ maˬ neˇ maˬ ha lehˬ bon hkawˇ, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ ve chi, ha lehˬ bon hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ shuˍ le. Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yonˍ loˬ k'oˆ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peuˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo shaˍ taˉ laˇ ve bon hkawˇ awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pa awˬ e geh paw ve a shaꞈ htaꞈ ceh tiˉ veuꞈ deh leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ paw la leh, nyi ma maˇ pa leh, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, maˇ biˇ lawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa awˬ e paw ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo loꞈ-e maˇ gaˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ ve chi awˬ, nyi ma g'a pa ve venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve, nyi ma pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo g'a loꞈ-e tuˬ ve. Chi pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve tawˇ hkawˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve le. Venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e taw taw kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e taw taw shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha mehˉ k'ai ve, nyi ma maˇ pa venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha ngaˬ hui hk'aw lo mehˉ k'ai ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma cawˬ la ve, dawˇ sha ve k'oˆ ve maˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ pa taw, dawˇ haˍ ve taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma cawˬ la ve, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ la ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, nyi ma tuꞈ ve, awˬ suhˍ shaˍ awˬ to naˬ gawˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, co ha hpawˇ mehˆ cuˉ k'ai ve, co ha hpawˇ mehˆ cuˉ k'ai ve, suh ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve, awˬ to suh ve, co ha suh ve le, Awˬ to suh ve, peuˬ k'o co ha suh ve, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ le. Tzuhˬ dawˬ k'o, tzuhˬ ve awˬ hpfuhˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ tehꞈ awˬ shehˍ awˬ fuiˉ g'a luˬ g'a sheˆ ve hk'e le, co ha kaꞈ g'a sho k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a hpaˆ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a hpaˆ daꞈ ve, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw g'a gaˬ ve, chi lehˬ venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hpfuhˇ, co co taiˍ taiˍ moˬ naˆ hoꞈ g'a gaˬ ve. Hk'e moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ nawˬ le, maˇ suh puiˉ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve chehˇ kuiˬ. Moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ chi co co taiˍ taiˍ maˇ suh puiˉ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve chehˇ kuiˬ. Awˬ pfuhˇ ma maˇ suh puiˉ ve chehˇ kuiˬ le. Hawˬ leh ciˬ geuꞈ ve chehˇ kuiˬ, naˆ hoꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, chi lehˬ moˬ naˆ hoꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ ve, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ leh, moˬ naˆ hoꞈ g'a chehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ. Yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh maˇ yonˍ k'o, co co taiˍ taiˍ moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve, awˬ pfuhˇ ma maˇ suh puiˉ ve, maˇ suh puiˉ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve awˬ ti, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ ti. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peuˇ bon hkawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, awˬ pa awˬ e pawˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to teˇ htaiˍ te aˉ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ caˇ lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ bon, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a le. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, ngaˬ hui nyi ma pa ve, ngaˬ hui ve a loˍ pa ve, leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ pa leh, le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, naˍ baˬ teˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, naˍ baˬ nyiˇ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ tawˇ taˍ-o ve, naˍ baˬ shehˆ, venˇbaˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ ve, naˍ baˬ awˇ, venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve, naˍ baˬ ngaˇ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve, naˍ baˬ hkawꞈ, awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, vaˇ mo-e hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, suhˉ hpu suhˉ kehˬ laˇ ve le. Chi lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yonˍ ve k'oˆ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a tawˇ taˍ ve yoˬ. Htaꞈ maˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peuˇ bon hkawˇ maˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ, nyi ma gu tuˬ ve, nyi ma dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve, nyi ma pa tuˬ ve, daꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aw lawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha na-e ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la loˬ, yaꞈ la yoˬ, miˬguiˬ luˬ-e la paˇ neˇ yoˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, a sho-eˬ htaˇ taˍ leh chi hk'e tiˉ k'oˆ chehˇ ve, a yaꞈ la mawˬ, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la tuˬ ve, a laˬ mawˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ taˍ pehˆ k'awꞈ k'oˆ pehˆ ve, k'oˆ chehˇ ve chaw cawˬ ve, Liꞈ hpu k'awꞈ maˍ laˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aw lawˬ taˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˬ taˍ leh lawˬ taˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha na-e ve maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˉ lawˉ peuˇ ve bon hkawˇ taˇ leuˆ mehˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ. Yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka naˉ 34. Chaw yaˇ lehˬ awˬ suhˉ k'oˆ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, chaw yaˇ lehˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ htaꞈ heuˆ gaˇ puiˉ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ laˇ ve law le laˇ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, awˬ suhˉ k'o chi a shuˍ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve le. Veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ, ca tuˬ awˬ suhˉ, mawˇ jeˬ awˬ suhˉ, chaw yaˇ awˬ suhˉ htaꞈ heuˆ gaˇ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka naˉ 34, tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ chi hkawꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha daꞈ-oˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha daꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha daꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve, awˬ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve, awˬ to aˬ miˍ tuˉ tanˇ g'a ve, a shaꞈ tanˇ g'a ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, chi beuꞈ lehˬ yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ uiˍ jaˇ ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve. Chi pa taw hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ ve tawˇ suhˉ teˇ hkawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'aw teˇ geh kanˉ te tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ puiˉ luˬ puiˉ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ leh te ve k'o, i jaˇ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ taw piˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ meh k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw te ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ meh. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ le. Awˬ lawn k'o, mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ maˇ g'a k'o, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ a leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw geh chehˇ ve, chaw yaˇ geh chehˇ ve, chaw geh chehˇ ve pa taw chaw htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, chaw htaꞈ maˇ haꞈ haiˬ te leh kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo gaˬ piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi piˇ ve awˬ ceuˬ, biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o, biˇ lawꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ tuˉ tanˇ leh hkanˍ suh leh le, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh leh te g'a htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, a hk'e le yoˬ. Bon lo k'oˍ dawˆ hkawehˇ hk'e ce yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve a hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui kanˉ te ve bon lo k'oˍ dawˆ hkawehˇ hk'e ce maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ taˉ laˇ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha hk'aw lo biˇ lawꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chi maˇ haꞈ haiˬ te leh piˇ maˇ g'a. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te gaˇ, nawˬ piˇ gaˇ k'oˆ k'o, piˇ ve g'uˇ suhˍ maˇ k'ai le. Haꞈ ve g'uˇ suhˍ g'a k'ai ve, nawˬ shu ve co ha htaꞈ haꞈ htaˇ hehꞈ, shu htaꞈ piˇ g'a ve mehˍ. Shu ve co ha htaꞈ sheˉ lai htaˇ hehꞈ, nawˬ tanˇ g'a ve mehˍ. Yaꞈ nyi, nawˬ piˇ g'a tuˬ ve, nawˬ tanˇ g'a tuˬ ve, nawˬ ga piˇ g'a tuˬ ve chi a, awˬ lawˉ peuˬ haꞈ ve nyi ma g'a cawˬ ve mehˍ. Haꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ cawehˬ te leh, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ piˇ maˇ g'a. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ cawehˬ te leh, daꞈ ve kanˉ te maˇ g'a. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ taˉ laˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve kanˉ te gaˇ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ te gaˇ, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ-a, suh k'ai mehˉ k'ai chehˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ga piˇ-a, tanˇ piˇ-a, te piˇ gaˇ dawˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma awˉ lawˉ g'a cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh te htaˇ, awˬ bon g'a ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ ve uiˍ jaˇ ve tawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ tanˇ ve, nawˬ hui hk'aw hk'e leh teˇ g'aˇ laˬ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve lehˬ, hk'a peu-eˬ hpoˆ biˇ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ laˇ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hk'a maˍ ve shehˆ hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma shaˉ laˇ ve le. Shu na nyi laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 28, 19, 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˇ htoꞈ teh taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, le, chaw hk'a peu-eˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh lo k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ bon hkawˇ maˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Yonˍ ve chaw baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh htaˇ kaꞈ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ shaˉ laˇ ve tawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ lonˉ shehˆ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, leuˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ miˬguiˬ hk'oˆ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ. Chi yoˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ taˉ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ gu kawꞈ taˉ peuˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e peuˬ-a leh, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ co-e htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ peuˬ-a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ co-e gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi 21 ha k'awꞈ ve yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ co-e gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ naˍ baꞈ teˇ lehˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ laˇ ve, k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ-oˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Yonˍ ve chaw baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh aꞈ taˉ laˇ ve, ngaˬ hui ceh tiˉ te tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve mehˍ. Kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui ceh tiˉ te tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve, shu te tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ hpehꞈ ve, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ha lehˬ bon hkawˇ te maˇ hpehꞈ. Te kaꞈ yawˇ tiˉ maˇ cawˬ, te kaꞈ shu maˇ na. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yonˍ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ ha lehˬ bon hkawˇ te hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh aꞈ taˉ laˇ ve, kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te paˍ maˇ cawˬ. Nyi hk'aˇ suh leh aꞈ taˉ laˇ ve kanˉ chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui taˍ g'uˬ tiˉ tiˉ teˇ shaˍ shiˆ shiˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ yehˬ miˉ maˇ hoˆ heˍ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ maˇ leh heˍ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ henˇ yuˬ luˬ yuˬ leh, kanˉ chi htaꞈ vaiˇ chaweh ve k'o, ngaˬ hui haˆ haˆ g'a te tuˬ yoˬ. Te tuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a te tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ ve naˆ hoꞈ ve, yehˬ miˉ hoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi hkui awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ laˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ cuˇ caˇ ve k'o, haˆ haˆ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Aˉ laˇ, haˉ pui shiˍ lonˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, haˉ pui shiˍ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ, haˉ hpawˇ hkuiˉ puiˍ lo tawˆ la ve iˉ kaˆ gawˬ htaꞈ hk'oˆ leh, shu htaꞈ taw piˇ ve kanˉ chi lehˬ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Aˉ laˇ, tawˇ hkawˇ chi hkawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'aw hto laˇ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ lonˉ htaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, haˉ pui shiˍ haˉ hpawˇ hawˉ lo tawˆ la ve iˉ kaˆ gawˬ ve htaꞈ hk'oˆ leh, shu htaꞈ ca taw piˇ ve kanˉ chi ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le te g'a ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te g'a ve kanˉ chi htaꞈ yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te g'a veuˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh aꞈ taˉ laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ te k'o, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu htaꞈ te yaꞈ le. G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te yaꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, lawˇ kiˍ yaˇ dawˇ law chehˇ ve, ca maˍ laˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui maˇ k'ai. Iˉ kaˆ gawˬ mui jaˇ k'oˆ ve, haˉ hpawˇ hawˉ lo tawˆ ve iˉ kaˆ hk'u piˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui maˇ taw piˇ g'a. Lawˇ kiˍ yaˇ ngaˬ hui te yaꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve tawˇ ngaˬ hui maˇ na k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ te yaꞈ ve. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ kanˉ te chehˇ ve, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le maˇ teꞈ maˇ nawˇ la k'o, a shu ve a loˍ tiˉ te k'ai chehˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve. Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ k'o, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a ponˬ lonˉ tuˬ, lawˇ kiˍ yaˇ ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aˇ ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ laˇ ve tawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, teˇ g'aˇ le cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ geh cuˇ caˇ leh te k'ai veuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ chi awˉ lawˉ teˇ hkawˇ htaꞈ ma le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ haꞈ daꞈ loˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ loˬ. Tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi shehˆ hkawˇ te tuˬ maˇ te tuˬ ve, jehˬ daꞈ a shaˍ k'oˆ ve, jehˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve teˇ geh jehˬ daꞈ a shaˍ. Jehˬ daꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi beuꞈ lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve teˇ geh jehˬ daꞈ a shaˍ. Jehˬ daꞈ leh haꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Jehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi awˬ hk'e jehˬ daꞈ cawˇ ve maˇ heˆ, jehˬ cheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ tawˍ miˇ teˇ te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te cawˇ maˇ te cawˇ teˇ geh jehˬ daꞈ a shaˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ k'o jehˬ daꞈ tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ g'aˇ hteꞈ jehˬ daꞈ chehˇ leh awˬ yanˇ g'awˬ yuˬ chehˇ k'o, mehˉ k'ai ve co ha teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shonˇ k'ai suh k'ai peuˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ teˇ nyi yaꞈ k'aw toˆ k'ai htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ lawˬ teˇ maˬ hk'aw lo iˉ kaˆ k'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, a ciˉ gaˬ la-oˬ, a ciˉ gaˬ la k'oˆ chehˇ daꞈ, iˉ kaˆ k'a chehˇ daꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw chi hpaˇ yawˇ kaꞈ ga piˇ maˇ g'a pa taw, awˬ paˇ awˬ kui laˬ chehˇ ve haw loꞈ k'oꞈ ehˉ teˇ hkeh mawˬ leh, haˉ kuˬ haˉ laꞈ k'oˆ piˇ ve, haˉ laꞈ, haˉ laꞈ, chaw haˉ laꞈ, haˉ laꞈ, haˉ laꞈ, htaꞈ maˇ te le. Oˇ nyi chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ k'a chehˇ ve, iˉ kaˆ k'a chehˇ ve, a ciˉ ca ga piˇ a, nawˬ k'ai leh a ciˉ ga piˇ a. Haw loꞈ k'oꞈ ehˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, ngaˬ oˇ k'ai nawˬ hk'aˬ maˇ piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ ve le. 20 htehꞈ piˇ laˇ, a maˇ g'a. Haw loꞈ k'oꞈ ehˉ shehˍ hpaˇ 30 htehꞈ, 30 htehꞈ maˇ piˇ law maˇ k'ai, a maˇ geh ne 20 htehꞈ hpu maˇ cawˬ leh a ciˉ ga law 20 htehꞈ. Maˇ g'a 30 htehꞈ, teˇ g'aˇ 20 htehꞈ, maˇ g'a 30 htehꞈ, 25 htehꞈ piˇ laˇ, maˇ g'a 30 htehꞈ. Oˇ, yawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e iˉ kaˆ g'uiˬ puˍ chehˇ leh awˬ hk'aˇ tiˉ jehˬ daꞈ chehˇ ve, awˬ hk'aˇ tiˉ jehˬ daꞈ chehˇ ve, 30 htehꞈ, 20 htehꞈ, 25 htehꞈ, 30 htehꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve, yawˇ jehˬ daꞈ maˇ peuˬ heˍ g'a, iˉ kaˆ k'a chehˇ teˇ g'aˇ suh-oˬ. Jehˬ daꞈ ve maˇ peuˬ sheˍ. Jehˬ daꞈ ve taˍ bawˉ tuˬ nyi chehˇ maˇ g'a sheˍ. Iˉ kaˆ k'a chehˇ teˇ g'aˇ suh-oˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ maˇ oˬ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aˬ, ngaˬ hui cawˬ chehˇ-aˬ. A shu cawˬ chehˇ hpehꞈ chehˇ ve ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve. Yaꞈ nyi co ha k'a suh chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ ga laˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ ha lehˬ bon hkawˇ te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ, g'aˇ hteꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, a lo ha lehˬ bon hkawˇ te k'o hpfuhˇ peuˬ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpfuhˇ maˇ peuˬ ne g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve, a lo hpfuhˇ peuˬ jaˇ. A lo hpfuhˇ maˇ peuˬ ne peuˬ jaˇ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ te hpfuhˇ peuˬ jaˇ. Peuˬ jaˇ maˇ peuˬ jaˇ, te cawˇ maˇ te cawˇ ve ceh tiˉ jehˬ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ jehˬ daꞈ leh maˇ meh sheˍ. Co ha awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh k'ai-oˬ le le. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ haˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ lonˉ shehˆ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na maˇ g'a. Jehˬ daꞈ chehˇ ve tiˉ te chehˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve jehˬ daꞈ ve, haꞈ cawˇ maˇ haꞈ cawˇ ve jehˬ daꞈ chehˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te cawˇ maˇ te cawˇ ve jehˬ daꞈ chehˇ ve, nawˬ g'aˇ hteꞈ jehˬ daꞈ k'o g'aˇ hteꞈ nawˬ awˬ to g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Shu ve co ha maˇ maˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ chehˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le shiˍ cawˇ ve Yeˍsuˆ shaˍ haˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ lonˉ shehˆ hkawˇ, nawˬ aꞈ taˍ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ hk'a aꞈ taˍ leh ngaˬ teˇ g'aˇ le taˍ leh, nyi ma pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ meh. Ha lehˬ bon hkawˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yonˍ loˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a haꞈ daꞈ leh, daꞈ ve kanˉ g'a te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ shu ve co ha g'a tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ ve yoˬ. Chi ve shehˆ hkawˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ cawˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jehˬ daꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi beuꞈ kaꞈ na yuˬ leh te cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lonˉ shehˆ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ geh na yuˬ leh te k'ai ve hk'aw awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.